Гәылрыԥшь араион ахадара акәша-мыкәша абзазаратә ҵак змоу ахыбрақәа дыргылоит, урҭ рааигәара иҟоу аҭыԥқәа дырԥшӡоит. Убас араион агәаны ахатә усҭкылаҩцәа иаадыртит ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо адәқьан ҿыц. Иара иаҭаау араҟа иаархәарц рылшоит ргәы иаҭаху зегьы. Уахь иаҵанакуеит еиуеиԥшым арыжәтә џьбарақәа, ауатка, аҩы, арыжәтә хаақәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала адәқьан аҭыӡқәа зырԥшӡо. Хазы иалкаатәуп афатәқәа, ашә, ахш, ахыртәы, аҭубарқәа, аԥсыӡ, акәац, ачаԥақәа. Дара зегьы архьшәашәагақәа ирҭоуп, асанитартә ԥҟарақәа ирықәшәо. Адәқьан аҿы убасгьы хазы иҟоуп аӡәӡәагақәа, аҽырԥшӡагақәа рыҟәша. Уи иҩнало аҩны ихы иаирхәарц ииҭаху зегьы ааихәаратә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵәоуп. Даҽа зҵаароуп аҭааҩцәа рымаҵ аура аиҿкаашьа. Адәқьан аҩныҵҟа иуҭаху анааухәалак ахәԥса ушәоит аҭыԥ аҟны. Ухарџь ахыԥхьаӡаразы ашәҟәы узылырҩаауеит. Адәқьан аԥшәмацәа убасгьы аганахь иаанармыжьит аҩныҵҟатәи архиашьа. Убригьы угәалаҟазаара шьҭнахратә еиҿкаауп. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.